yang butuh mesin bor buat ngebor kayu apa ngebor baja ringan, mau benerin plafon bisa pakai ini ya, bor melteng. Ini sudah lengkap satu set 21 volt. Dan ini bagian atasnya ini sudah ada volume, tinggal mau ngencengin apa setel biasa ini ya. Dan ini sudah ada mata bornya, tinggal ini nyala no. Ini bagian matiin ya. Dan ini atasnya tinggal tekanan biar tekanan kecil besar bisa. Silakan dicek di keranjang kiri bawah, cari harga promonya.